Nine Sports TV. Ni higanwa nk'ayandi, mugabo rikaba ari irya mbere dutanguye ku kibuga, ni ukuvuga aho birukira hagati muri stade. Rero ibiriko biraba murabibona, ni abariko bariruka basimba bongera batera. Igishasha nuko twongeyemwo ibintu byo gusimba no gutera, kare ntivyahora, ariko ubu twashizemwo gutera lancer disque na poids, na javelot hamwe na saut à longueur na triple saut. Murumva ni ibintu bishasha tutari bwahora tutahora dukora, bikaba ari ibintu bishasha twongeyemo kugira ngo dutange akanovera kuri urukino rwo kwinonora imitsi. Ni ku rwego rw'igihugu, ni ukuvuga ni championnat national, ni compétition nationale sur piste ya mbere ibaye muri iyi mwaka turimo 2025 ushira 2026. Ni kugira ngo abana aho barimenyereje haraciye igihe, igice ca mbere barakimaze itariki 9 z'ukwezi kwa kabiri z'uyu mwaka, aho barika basozera gusiganwa ku birere birebire, baca mu mabarabara, baca mu mayira, ama cross country nkuko muhora muvyumva. Babihejeje rero tuba dutangura igice gira kabiri, arico iki twatanguye. Rero abariko bariruka ngaha ni igipimo ubwa mbere ku bamenyereza bageze iminsi bakora n'ama club n'abandi bose bamaze iminsi bakora, baraba aho tugejeje, barabe imyanya y'abanonotsi aho igeze, hama tuce turaba tubwire tuti iyi ni semo kugira ngo abana bazoduserukira dufate nko muri championnat d'Afrique izoba ku bana batarenze imyaka 18 na 10 na 20, kugira ngo tuze turonke abanonotsi bameze neza bazodukurikira iyo iryo higanwa rikazoba mu kwezi kw'indwi. Kira noneho murazi yuko uyu mwaka ari umwaka wa championnat national mondial d'athlétisme uzobera Tokyo, murumva yuko kwitegura utangura hakiri kare. Rero ibi nivyo turimwo, ibizokurikira nivyo tuzobandanya bimenyereza, twongera tubaha amahiganwa. Umunonotsi wese naho yoba ariko yimenyereza hanze, umwanya wose azoza ngaha azotoba guhiganwa nk'abandi, ni umunonotsi w'igihugu. Kira noneho si ukuvuga yuko naho yimenyereza hanze, abimenyereza ngaho barashobora kumusiga. Noneho mwarabonye yuko hari abamusugereza, bisigura yuko hanze ni hanze, ngaha ni ngaha. Abamenyereza bacu ngaha nababizi kandi babikora babizi co kimwe nabo hanze. Ni ukuvuga gusa hariya baturusha uburyo, baturusha ubuhinga, muga twari natwe ubuhinga baturusha uburyo gusa, nayo ubuhinga nabwo nabo ngaha barabuzi. None muriko muravyibonera, hari n'uwundi aje aragenda Espagne yiruka agaruka, yabaye uwa mbere ku birometero 10, ku birometero 5 baramusize ejo, mugabo murabona ko uno munsi nawe yaberetse yuko hari akabarusha, ngira ngo kubera ako kabirya aza araronka, agakubitira hariya mu bandi bakomeye bafise uburyo, surtout ibikoresho kuturura. Hari ica mbere, cross country ya Djibouti yarabaye mu kwezi kwa gatatu, twararungitse umunonotsi. Hariho uwundi iyindi championnat ni ukuvuga meeting internationale ya Djibouti nyene iheruka kuba, twarungitse umunonotsi kuri 100 mètres yitwa Nzinkwinkunda Eric, yabaye uwa kabiri, acagira umunota umwe n'amasegonda 47 n'uturenga ko dutoyi, ni ukuvuga nawe nyene ahagaze neza. Hama tukaba tuba turitegurira championnat d'Afrique mpejeje kuyibabwira izobera Algeria, hakaba na championnat du monde izobera muri Tokyo. Ahanini hanini nivyo, hariho na championnat du monde izobera cross country ariko kubera muri Etats-Unis, mugabo barabihinduye, turindiye ko tubwira igihugu bazoba bahisemo kugira tuce twitegura tuce tuyitaba. Ahanini nivyo. Mwarabonye yuko kuronka abanonotsi batanu ku 5000, bo bane bashobora kuja munsi y'imisegonda 14 ni ikintu gihambaye aha mu Burundi, ni gake, ntaho twari bwabibone, ariko ubu turabaronka bashika nka batanu. Urumva kare uronka umu athlète abwize iminota 14 n'ibirenga, ukabona yuko yakoze ibintu bikomeye. Ubu tugezaho iminota 13, 14 ari ikintu gito cane, ubu ari iminota 13, ni ukuvuga yuko bagenda batera imbere. Hama baronse amahiganwa nk'ayo akomakomeye kubiga vyiza, muca mwumva ko baca bagira ibintu bishemeye cane, urugero rurashimishije cane rwose. Umumenyereza atanga ico afise, iyo afise ubuhinga buri hejuru biroroha ko umunonotsi nawe aduga n'ingoga. Umunonotsi nawe mu gihe atabishaka, kuko hari ikintu bita engagement, umunonotsi akumva yuko akeneye gutera imbere, afise imbono, umunonotsi afise imbono atera imbere n'ingoga. Hari ujuragira ugasanga ntazi ivyo arimwo, ugasanga ni ibintu bigoye, ugasanga n'umumenyereza biramugora. Rero mu majambo make, abo bantu babiri ni abantu bakorana kandi bose bategerezwa gukorana kugira ngo iterambere ry'umunonotsi riboneke. Nine Sports TV.